tänases saates räägime Adam Saneerikust, autoportreede näitusest ja küsime, mis ajendab kunstniku ise ennast lõuendile jäädvustama. Adam Saneerikul on Eesti kunstiajaloos muidugi oluline koht ja eelkõige 20. Sajandi modernismiga seoses. Ta on mees, kes on ennast ise teinud, saades haridust suhteliselt palju just väljapool Eestit, Berliinis ja eelkõige Pariisis 10 aastat sealsetes vabaakadeemiates õppides, ringi rännates. Ja taas Eestisse tulles külvas ta sellist toredat modernismi ja kunsti seemet siin ka ümber ringi. Aga tal oli ka selline hea iseloomu omadus, et ta oli sõnakas, ta suutis formuleerida seisukohti selle eest seista ja selle tõttu on teda ka korduvalt erinevate kunstnike organisatsioonide juhiks valitud või siis tegusaks inimeseks peetud. See, et siin on Adam Saneeriku muuseum, on muidugi ka suur õnn osalt, et mingil ajahetkel 68. aastal, kui Adam Saneerik suri, otsustas tema abikaasa, toonane tekstiiliprofessor ja ka väga hea tekstiilikunstnik selle, mis on kodus, mis on kunstijoone ateljees, kinkida Eesti rahvale. Leiti vanalinnas see hoone ja perekond andis ühel pooleli oleva maja Tallinna linnale. Ja renoveeriti 83, siis 15 aastat pärast Adam Saneeriku surma 2. detsembril avati siin siis isiku muuseumina, Adam Saneeriku muuseum. Adam Saneerik ühendas ka neid koolkondi, et Pallasega suhtles ja oli siin ise Tallinnas, kas oli nii? Põhimõtteliselt alustas 1918-19. Aastal väikest viisi sellist nagu vaba kuulamist ja käimist Pallase ringkondades ja oli ka Pallase õpilaste nimekirjas ühe aasta, aga vähemalt ta ise on oma andmetes kirjutanud, et ta ei olnud võib-olla nii järjepidev ja kuna tekis võimalust 1923. Aastal minna Berliini, siis ta otsustas, et ta läheb proovib. Ta ei olnud väga kindel, kui hea kunstnik temast tuleb, aga huvi tal oli. Välismaale õppima minekud, seda ju pallaslased ka väga palju soovitasid. Pallaslastest väga mitmed on olnud õpingute järgselt stipendiaadid või saanud sellise võimaluse kultuurkapitali toel hiljem. Ja ka ühe perioodi on olnud Adam Saneerik ka siis nagu välistipendiumiga pool aastat Prantsusmaal. Osa oma elust töötas ta ka Tallinnas ja isegi tema ateljee on selles kunstijoone majas. Ja ta on olnud Tallinnaga seotud nüüd eelkõige 34. Aasta teisest poolest, kui ta tuleb tagasi Kreekast, kus ta oli üle poole aasta. Ja kunstihoone avapidustustel, avanäitusel on siis ka tema töid juba ja ta saab ateljee 34. Aastal. Te võtsite teemaks autoportree ja erinevad kunstnikud, mitte ainult siis Adam Saneeriku loomingu. Miks see autoportree valik? Üks põhjuseid kindlasti oli Adam Saneeriku autoportree aastast 1929 autoportree silmusega, mis on siiani meile muuseumi inimestele teadaolevalt kõige rohkem tema teostest eksponeeritud ka välisriikides erinevatel näitustel. Adam Saneerikul on 29. aastast kaks autoportreed. Üks presenteerib kunstniku huvitava rakursiga, eneseteadlikult avatud olekuga, aga see peegel koos selle silmusega võtab nagu vaataja nagu linguga pihku. Ja see näitab, et ta on ka juba väga küps, et ta teab, kuidas intrigeerida oma vaatajat.
ja tal õnnestub see üle 80 aasta, küsivad inimesed, miks ta seda tegi. Tal on oma märkmetes öeldud, et ta eelkõige maalis selle silmuse selleks, et näidata, et ta on Pariisis nii hästi õppinud, et ta valdab kõikide materjalid edasi andmist kaasa arvatud peegeldus. Ja see teine portree, kus ta on korralikult lipse ees pintsel peos, noh, võib-olla siis keskmisele väikekodanlasele ütleb see rohkem sellist, et no jah, et on üks meie hulgast, kes on läinud sinna Pariisi ja õpib seal ja toimetab ja on selline antlikum poiss. Tegime siiski sellise sünnipäeva, kus on sünniaastapäevaga seotud inimene, kes siis ristiti kunagi Tartus Erich Karl Hugo Adamson, kes 25-aastase noore mehena aastal 1927 võttis eneseteadlikult endale kunstniku nime Adamson Erik. Tema on siin täiesti olemas oma noorepõlve parimate töödega ja ka aasta enne surma valminud vasakul käel tehtud autoportreega. Tema väga hea kaaslane Pariisist Eduard Viiralti töid on kümmekond. Ja väga huvitav on just jälgida, et Eduard Viiralt tegeleb autoportreega joonisena, akvarellina, maalina, joonistusena, siiski kui ta on veel noor. Hiljem pakkus maailm talle nii palju võimalusi, nii palju ahvatlusi, et ta pühendub muule. Ma arvan, et see ei ole üldse vähe tähtis, et inimesed näevad ka Viiralti õlimaali. Kui palju neid kunstnike on, kelle autoportreesid olete välja valinud, kas nad kõik olid seotud mingil määral Adamson Erikuga? Siin on praegu väljas 47 Eesti kunstniku loomingust natukene üle 100 teose. Loomulikult siin on ka kogu tervikud silmas peetud, et me saaksime vaadata seda aasta 100. Kõige varasem teos on Aleksander Uuritsa autoportree tõenäoliselt Pariisis tehtud 1912 valminud. Et tegelikult see esimene saal nagu toob esile need teemad ja need autorid, kes siis võisid olla oma teostega esimesed, keda ka Adamson Erik võib-olla kuskil kunstisaalis nägi. Et kui ta oli 10-aastane poiss, siis tema käis küll vanematega juba Tartus Eesti kunstinäitust vaatamas ja on kirjeldanud oma mälestustes natuke, et võib-olla ta nägi mõnda Uuritsa teost. Kindlasti ta nägi mõnda Laikmaa teost, nii et Laikmaa ja tema kooliõpilased on mitmed, kes pastelliga just on autoportreed lahendanud ja väga huvitavaid tulemusi. Siis on varasemast perioodist ka Felix Randel ja naiskunstnikest Liidia Mei. Ta tõesti kõigiga on kokku puutunud erinevatel eluperioodidel, mõnedga olnud sõber, mõnega kolleeg ja just oli minu ülesandeks ka natukene anda võimalust inimestele näha, kes need Eesti kunstnikud on, kes on selle 20. sajandi modernismi meie nii huvitavalt edasi toonud. Lõpetuseks kõige hilisem töö on Enn Põldroosilt Stardi asend aastast 2009. Esimesed kokkupuuted Adamson Erikuga olid päris lapsepõlves ja sõja ajal. No juhtus niivisi, et meie perega me sattusime teisele poole seda lindejoont ja noh, seda rahvas oli küllalgi palju. Ja mingil ajal hakati kultuuri inimesi nagu koondama kokku Jaroslavli linna. Seal olid siis kõik näitled ja lauljad ja pillimehed ja päris suur hulk rahvas ja kunstnikud ka. Ja kunstnikud töötasid ühile toredas kohas, kusagi peatänaval oli üks vana või niisugune rahuajal oli seal ilmselt mingi niisugune tekstiilipood, niisugust laiade riiulitega, kus kangarullid olid kunagi olnud. Ja see oli siis Eesti kunstnike käes ja nemad seal siis elasid ja töötasid. Siis magati nendeles laiades riiulites, nagu laiva koides. Keset seda suurt ruumi oli siis see niisugune raudahi, plektoru aknast välja, siis seda siis kööti. Ja noh, siis seal kusagil siis on mingisugune omaaegne kassa, niisugune suur tammepuus, niisugune vägev seal siis Alice Sagris oli siis troonis, seal tema oli asjaaja ja siis ta Sagris aga tutvus. No ja Adamson Erik oli siis kogu selle
seltskonna või nagu pealik või seal juba ju loodi uuesti kunstnike liit või esimest korda tegema see, mis praegu tegutseb. Ja siis tema oli seal nagu selleks pealikuks ja selleks kõige autoriteetsemaks kujuks, aga noh, seal oli veel Sagrits oli ja Aino Pah, siis Vaino oli üks maal ja veel Lukats, Kollom, Okas. Okas oli siis niisugune noor naga alles värskelt oli ta ju oma õpingut lõpetanud ja siis ta oli rohkem nagu jooksupusik teistele. Ma mäletan, kui Adamson tegi ühte hästi suurt pilti, siis ta oli tulemas Jüri Jõe aastapäeva pühendatud näitus Moskvas. Ja siis oli igavene suur lõuend oli ja siis ta ei viitsinud seda taevast alusmaali teha või seda katta ja siis kamandas siis Okas, et noor poiskine võõpa üle. Nii kui ma selle asja ära avastasin, et selline värk on olemas, siis ma kogu aeg neil sekeldasin jalus. Nii tüütasin ilmselt ära, et siis mind enam ei lastud uksest sisse sinna. Aga Adamson Erik võttis vineeri tükki, pigistas sinna niimoodi värvid peale. Otsis see pintsli ja nii on kätted pois maali. See oligi minu niisugune esimene kokkupuude värvidega. Seda ma mäletan, et Adamson Erikul oli mingisugune kõrbenud ja vati kuub oli seljas, aga no sõja ajal, kus sa muud saad, siis sellega ta käis ja sellega ta oli. Nii et ei olnud sugugi niisugune klanitud herrasmees nagu ta muidu. Aga meeld on ta jäänud millegi pärast ikka sellisena, et ikka must ülikud ja lipp seest. Aga no ta sai väga hästi mul isaga läbi ja siis ta tihti käis külas ja nii et mul oli temaga mis see lapse kokkupuutumine on, aga ikka oli. Nii et ma mul selle pisiku kõigepealt sisse pani. Peale sõda, kui me tulime tagasi, siis ta ikka nii mõnedki korrad käis meie juures külas ja kogu aeg oli ta ikkagi nagu kusagil silmapiiril. Tihedam kontakt oli temaga siis, kui ma olin kunstiinstituudis. Teatavasti tema elu läks vahepeal väga keeruliseks. Ta langes ju kõvasti põlu alla. Ja ma ei tea, kommunaalis või kus ta seal töötas, eks ole, aga mingil hetkel ta tuli kunstiinstituuti tagasi ja see oli niisugune ka omamoodi huvitav asi. Sellepärast see Friedrich Karlovits Leht, kes likvideeris Pallase ja võimsa käega formalismi peksis. Aga teisel poolt oli niisugune hea inimene, hea papi, niisugune kuigi rahvuselt veestada, aga üldiselt vene inimene ingelt. Nii et kui Adamson Erik oli oma need insuldid kätte saanud ja kuidagi ennast jalul ajanud, siis Friedrich Karlovits andis nagu ulatas abistava käe ja kutsus ta instituuti tagasi. No võtta, seal ta siis käis nii üks käsi, üks jalg, liipas mööda koridori, ise nii sirged, nagu terved inimesed nii sirged ei ole ja uhke pea püsti. Ja niisugune tihedam kontakt minul temaga tuli hiljem, kui ma olin juba lõpetanud. Ja kui hakkas see niisugune moodi selline noorte möll ja enda ellu kinnistamine ja kõik see hakkas peale, siis oli Adamson Erik särane mees, keda kogu see siirendust juhitas. Ja kes alati kontakteerus noortega, kui vastu kusagi tuli, siis rääkis ja jälle võttis nööbis kinni ja kule, vaata seal. See värvidele ta ei ole sul läbi töötatud. Ja need olid niisugused pagana uhked märkused, mis kuidas läksid aga hing. Nii et nende hilisemate kohtumiste põhjal, mis tema ka tekisid. Kuigi ma ütlen, et ta ei ole mul ühtegi otse tundi annud, et ma loen teda üheks oma niisugus põhiliseks õpetajaks tegelikult. Siis on täiesti tavaline, näiteks Kuku klubis, tema käis seal regulaarselt. Hotelli oli üleval, käis lõunat söömas ja siis kui ta tuli alla sinna, siis ikka vaatas, kui seal noori kusagil on, noori maalijaid, siis ta istus tingimata sinna lauda ja siis ta hakkas rääkima. Tegelikult eks samal ajal temal endal ka üks mingi väga suur niisugune huvitav arenguperiood, sest eks ole kõigepealt õppis uuesti vasaku käega maalima. Ja see, mis ta maalima hakkas, ei olnud üldse see, mis ta varem parema käega maalis. Täiesti mingisugune uus periood, uus vaim. Ja minule tegelikult tundub see tema üheks loomingu kõrgperioodiks, mis ta siis just selle välisvaa vasaku käega tegi. Ja eks ta siis ise endale avastas paljusid asju uuesti ja kui ta neid oli avastanud, siis ta rääkis seda ka meil. Eks ta muidugi niisugune irooniline oli ja ega
Neid, kellega ta avatud oli, ega ilmselt neid väga palju nüüd ka ei olnud. Ta oli väga valiv. Aga kui ta nõu andis, siis ta andis niimoodi asjalikult ja mitte üleolevalt? Ei, väga asjalikult, jah. Kandis oli niisugus soovitus, et võt, kui te maalite, maalite mingid motiivi ja tahate selgeks saada mõne koha värvi, siis järge kunagi vaadake selle koha peale. Vaadake mööda. Ja siis ilma nurgast piiluge. Võt, siis saate aru, mis ta. No füsioloogilises on õige, ma nagu pärast jagas ära selle pärast, et inimese silma värvi tundlikus on just perifeerselt ja selle aladel on tugevam kui seal keskel just. Liiga tore tähelepanek, aga mulle see sai täiesti niisuguseks raudseks reegliks ja ma ei kujuta üldse, et nüüd saaks kuidagi teisiti seda teha. Ja võt sellised niisugusi elutarkusi ta ikka jagas. Ma oli ideaal. Mida ta ise kandis, mis tema loomikus on väga tugev ja mida ta kogu aeg järjekindlad nagu püüdis isendada meisse ka ja mis mulle ka väga hinge. See on see mingisugune maaliline tihedus. Mida ta ei sallinud? Ta ei sallinud niisugust juhuslikku ülelobistatud maalimist. Tähendab see niisugune tooni sees olevate tooni variatsioonide tihedus, nende läbi mõeldus. See, kuidas see üldine värv kujuneb tegelikult, no, väga paljudes varjudidest, eks ole. Et seal on isegi, ma ütlen, kui tundub teinekord lihtne pind, aga seal on ikka väga tõsine ja suur pissitöö taga, et sellele pinnale anda, selline temale mingi sisemine kaaldanud. Ma olen seda ise, no, mõttes nagu võrreldud, see on nii nagu saia taigna tampimine selleks, et see taigen läheks niisuguseks tõeliseks. Selleks ikka tuleb leda tükka aega, ikka matsati ja tema kallal tuleb töötada. Ja võt, siis tekib ka maali puhul selline niisugune tunne sellisest noh, läbi sõtkutud tainas, kus on, mille sa tunned on nagu elu sees, ta elab, ta hingab. Ja selles suhtes on muidugi Adam Riesvik oma töödes on ikka erakordne meister minu arvates. Ja seda ta püüdis oma noortele jüngritele ka väga kiinni just sisendada. Mulle on portreede tegemine üldse olnud, mitte autoportreed, vaid portreed laiemalt, on olnud üks väga niisugune hingelähedane asja. Mul meeldib inimesi jälgida, neid vaadata ja tabada seda mingisugust ilme liikumist, just mind huvitavad sarased hetked, kus inimesel nagu üks ilme nagu lõpeb ja siis ta läheb nagu mingi teise peale, see üleminek natuke seda veel ja natuke midagi muud. Ja need niisugused, mul tundub, et just need on niisugused kohad, kus inimene nagu selle kahe situatsiooni vahel on nagu tühi koht ja seal ta jäsku avad, et vastab sealt läbi, mis ta on. Autoportreedega on niisugune lugu, et kui kangi seda portreed maalida ja kedagi ees ei ole ja kedagi pole käepärast. Ise oled endal niisugune vaesaja modell, maksta pole tarvis. Üldse inimest mul meeldib väga maalida. Inimene ongi põhiline, mida ma maalin, kõige rohkem, mida ma tahan maalida. Ja luua nägusid, mõelda ise nägusid välja. Ja anda neid nägusid portreelisena, et nad on nagu mingi kindel inimene, et ta pole mitte mingisugune juhuslik, lihtsalt dekoratiivne nina, silmad, suu. See on nagu, mul on nagu eesmärgiks. Nii et nad, näiteks siin on üks niisugune pilt, mida ma nimetan, et ei jäi kätt pidi vahele. Paar aastat tagasi mul oli üks niisugune näitus, oli Tallinna kunstihoone hall galleriis, mille nimi oli Fredi ja mina. Ma mõtlesin siis välja ühes ära see tegelase, kes oli Fredi. Ja Fredi oli niisugune, natuke niisugune noor ja kerglane meesterahvas, kes kuidagi kõikides asjadest läks elust, läks libedamalt läbi ja kes ei saanud seda kunagi väga haiget ja võibolla see, et oli ka see valudefitsiit, mis inimese pealiskaudseks teeb teine kord. Ja järgmisel näitusel oli juba Fredi oli vanem, tuli Frederik. Ja see on niisugune mul mõelnud inimest, kes on nagu jõudnud endaga sisemiselt nagu selgusesse ja tahakski
nüüd nagu rohkem leida just säraseid inimesi, kelle see mingi selgus on tekkinud. Autoportreed on siis osa Eesti kunstimuuseumi kogust. Ja kas teil pidite tegema väga niisuguse raske valiku? Ma arvan, et kokkuvõttes ikkagi ta just peaks näitama seda, kuidas muutusid inimesed, kuidas olukorrad, nõudmised. Et tegelikult üsna keeruline on ikkagi ka 50. lõppu ja 40. lõppu autoportreid vaadata, et kuidas osad inimesed olid kunstnikeliidust välja heidetud, teised olid saanud juhtivatele positsioonidele, õpetasid maali, ütleme näiteks Ilmar Kim ja millised olid siis need kriteeriumid, mille järgi olid sa hea kunstnik. Aga seal kõrval ikkagi ilmselt ka tänu Adamson Eerikule 50 lõpus 60 algusest hakkab tulema selliseid suurepäraseid teoseid, nagu me siin näeme Henn Roodelt ja Henn Põldroosilt ja ka ütleme näiteks Olga Terri 50 lõpu 60 alguse maalid on väga tundlikud ja huvitavad. Leeli Muuga muidugi oli väga lähedane perekonna. Mul on hea meel, et ta oli näituse avamisel ja oli väga rõõmus, et niisugune tuttav tunne tuli, et paljud inimesed ja need kunstnikud olid talle olulised. Aga teine, kellest võib-olla on mingisugune nagu teissugune aegade side toredasti siin praegu esil, on Jüri Kask. Sel ajal, kui Eerik elas, õppisin mina Tartu kunstikoolis ja olin esimene, teine, kolmas kursus, aga jah, Tallinna kunstnikega ja kunstieluga otsest kokkupuudet ei olnud. Nii et mina Adamson Eerikuga kohtunud ei ole. Aga tema niike kaasaegsetega või Tartu kunstnikega, Pallase lõpetanud mehed, kunstnikud, noh, need olid ju minu õpetajad. Aga Eerikut tean läbi tema loomingu. Ja siis muidugi nüüd see ateljee. Et see ateljee siin, kus teie praegu töötate ja tegutsete, see oli enne Adamson Eeriku ateljee? See oli tema ateljee. Kuni tema elu lõpuni? Jah. Kunstnikuna, kuidas tema tööd hindate? Mul on endal palju paraleele Adamson Eeriku loominguga või et iga ütleme, vormi, struktuur või süsteem on nagu mingi paraleeli leian Adamson Eeriku loomingust. Noh, see abstraktne külg ja siis ülimrealism, need on mulle ka. On erinevatel aegadel, olen nagu üritanud lõpuni töötada või teha. Kas te mäletate, kuidas te neid autoportreesid maalisite ja miks te neid maalisite? No enamus nendest ongi sellel ajal tehtud, kui Adamson Eerik veel elas. Need Tartu kunstikooli ajal. Tehtud ruumides, mis praegu on Tartu kunstimuuseum. Meil oli poiste ühis elamu seal, teine korrus, suures ruumis, kus on praegult kunstiklassika väljapanek. Nii et samades ruumides tehtud tööd. No inimesi on mul kogu aeg meeldinud joonistada. Et 6, 7, 8 klassis algkoolis kõik õpikud, kaaned, lehed olid kaaslasi täis visandatud. Ja muidugi ise ennast ka. Aga miks kunstnik maalib või joonistab ise ennast? Kas ise kunstnik ise on endale kõige parem modell? No see on mingi mõttevälgatus või ideevälgatus või mingi impuls. Sellist asja ei ole, et nüüd ma plaanin hakata tegema, või vähemalt minul ei ole olnud, et ma plaanin hakata tegema kuskil omme või üleomme autoportreed. See ikka sünnib impulsiga, mingi nägemusena, kujutlusena. Siis vaatate peeglisse ja hakkate maalima? On ka nii, jah. Aga või mälu järgi? Ja ka seda, mõlemid pidi. Oma hilisemas kunstniku karjääris, kas te olete veel autoportreesid maalinud? Aega ajalt, aga no vähem, et just see
murdeiga 16-19 aastat vana, et siis on ju noh, eriline terav silm või tahab nagu noh, tundma õppida ise ennast ja teisi. Aga portreesid, et teile meeldib portreesid maalida ja joonistada? No nüüd olen ka aegajalt teinud, aga nüüd viimasel ajal rohkem tellimust. Aga mulle meeldib, jah. Mulle meeldib joonistada. Aga joonistusi on siin küll virnade kaupa, neid ma ei ole näidanud. Kastide kaupa ja virnade kaupa. Joonistus on see, millest hiljem tekib siis maal või on nad eraldi, täiesti eraldi üksused? Nii ja naa. Ta hoiab nagu virge, noh, aimu virge. See on nii nagu hommiku uimlemine või siis lauljad laulavad häält lahti, käe lahti. See kujutus ruumist või kuidas seda oma ruumi kujundada või vallutada või teha, sest no need asjad, mis siin näha, nad no, ei ole skulptuurid, aga samas nad on nagu lahti lõigatud maalid. Ja lahti lõigatud ja ta annab siis võimaluse näha, kuidas kahe mõõtmeline maal äkki ruumiks muutub. Ja no, siit on veel 2-3 sammu edasi, seda võib ette kujutada juba arhitektuurina, interjöörina, mööblina. Ja nüüd muuses ütlen, et Adamson Erik tegi ka peaaegu kõik samasugused asju, aga sõltumatu. Või täiesti, ma ei ole nagu otseselt mõjutatud, aga see on mingi sarnasus ja mõttelaadis. Sest ta on ju teinud väga palju mööblit, dekoratiivesemeid ja kasutades oma abstraktset kujundi keelt süsteemi. Adamson Eriku 110. sünniaastapäeva puhul on Adamson Eriku muuseum kokku pannud ulatusliku autoportreede näituse, mis annab läbilõike sellest, kuidas on 20. sajandil Eesti kunstnikud ennast üles maalinud.